Biyag di tao. Kaya yatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Hulyaw, tirumbaga pa kaya sawa ang tabak ng dayjay. Ngam, tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Hulyaw. Agbiag kan to, akasla doon niya iti pudir na. Iso makikalay sa kakin ko na, nay. Kaya tatang. Ay, sana natangkin ti ulom manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala kumatisaw. Manay, umay ka, agad datan tarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumarunwak to. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabi ita ang nakalidliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulok. Ay ilutak ti ulom. Saan? Na, At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog. Tas sumarunwak to. sana ka makaturog no saan tangag kaabay manay. Alan, umay kan. Tayo ton bigat katiyawid ka ni Jibalay ko. Ala, maturog kan. Sa anak pa yan makaturog. Agtugtugawak pa ilaang dito eh. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat! Ha? Manay, anya day ta? Awan, tatang! Sige. Ah, Agit tatang nga roden. Agtan na kang aminan ah! Ay, ayatan ka, manay. Nagyaro ti panangarakop ko kan ka. Arakupan nakmet Nadagaang. Kaya't mo tapaypayan ka. Saanan? Ah, Maturog takit din. madamdama pay. Makaturturog ka ka din. Win nga rod. Madamdama pay. Manay, ay ayatan ka. Pilit na tatang kanana nga daytoy alak kaya palo ti pag-asawa. Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaida? Ay na, bakalaksan daytoy alakay. Nagtala ka man. Di kag sangit-sangit na kasta. Magimbagam ti pampanunuton may kanina nang mau. Apay rubo na ka. O pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na kan, tayawin na kan ni Hulyaw. Ijayan da kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anya ngay nga ron numaisi na kan kada kamay. Daytang nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Kadyak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumitla ti turong na. Nasaysaya atin na ni Hulyo ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti ti di mo amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Ay bag ni Hulyo. Tanalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakkel ti balay na. Di abroad dagiti mga anak na. O anya tamaw no alaan da kanto di Amerika. Amumay ti kinarigat ti panagbiag tayo anak ka. Uray ko mano nakaadal ka ngam samay. Dayayal, pinagandaran ni Julio si lugan. Kapag kayo sa nanak ko. Malaos to daytan. Ikagluganan. Bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wine! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko at araon. Nalae nga agluto ti babaunan dito balay. Saan na ka mabisin? Anyat kayat mo akanan. Awan, nabsugak nga rod. Anyat imbusog mo, di ka mat nang nangan apulos. Uray merienda la kuma, di ka pa'y nang ipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay ngay. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta. Di napasbastusan na kasta. Julio, di mo musmusan ti imak. Saan na siya ti pagpungtutam. Tamaibos ti pasidyak iti kastangar aramidam. Pagkipot ka. Agyaman kakit di tayong kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko,
Nagtadakal na iti mata na. Kabut-butang gayam dito yata ako na makaungot. Mangan kaon no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikog akon, Julio. Okay. Apay nga ro, saan ka naragsa ka mang ipadamag kanya ka masikugkan? Kwa, san man na? Madilang amin tiriknak. Tati amok, nasingput ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw kan. Nauyong kamit gayam. Basol mo matlag no apayan na uyongak. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta si kugmaw. Di ka agbisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si kugmaw. Nawatam. Uwen, Julio. Kili, anak. At napasalubong ko kan ka, anak ko. Anya data, papa? Dahito man, paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. At dapat chicherya. Mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at iti salon at no kasta ti kanayon nga ipakpakan mo kan ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanen na. Aha, nakasao ka man. Sika ayati gumatgatang iti kanen na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang taanak mo. Nagsasao ka kunamlan si Katibos, Kung nan sino ka? Apay, si Katibos iti dayto ay pagtangan, Nakaado ka manan, Julio. May sa pailaang timbagak. Nakasangapulo kan iti na ibaga. Kahit, anya nga rod, ti kahit mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabahuak. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutten nga agapata. Apay no, agsinatalangan. Wow. Tas si kagayam, ti kumarit iti sina, Ay kadwa na, day talagayam. Sina no sina, ngam no damadamag mo sa bali nga asawa, di ka kundi reklamo, Wen! Awanan bibiyang kukan ka. Basta di na kumamutten bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imbag. Di ka agdara sudaw sa nakaw. Basta man jakon nanang. Nauma akon iti ugali day a Julio. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kay, kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Isoa dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahom dito Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan niya at trabaho tinyawag mo kanyak ngam. Club mo dito Oy, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cameron. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-table? Mabit lang nga. Kasaritak ni nanang ko. Iso to'y umawawag. O sige, mapan ka pa lang rod, iti rice rom. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami paturugan to'y anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pa sinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumutlaing nanang.
Ay, kasarita man Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga gawit ka? Anak, agawid akmat ladagos. Wan. Agawid aktuhan. Ala. Di ka nagsangit. Sigati kayat ko kay da, Mama. Wan, agawid akto. Manggad pa ni mama. Wan. Basta gawit ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, wan. Basta ti panunutem, adaak laang iti abay mo. Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music. Oh, kaalaak na ita music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, halay! Gusto ba itan? Tingka kanupay aginan ako na ni boss. Abay trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no, ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga agawid ka? Saan ako nga agawid, nanang? Kasano nga ron nga'y ti anak mo? Kailiw na kakanaon. Mala, kasaritam. Ibagayo lata na dyak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano ngay nga gawit kayo? Agawid akto, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, adabay aramida ka na ko. Bye. Awanan. Inidapnan, Lola. Na. Hay. Anyan jay inam. Apay ngay adi mo agawid ay. Saan datoyo siguro nakay-kayat ni Mama, Lola? Ay, saan apo? Kay-kayat na tayo. Makumikum la siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Mapay, bakat? Wala, tapinilit ta jay anak anak asawa iti saan na ngay ayatan. Iso akas jay ti aramidon na ita. Binaybayan nan ti anak na. Para matlagan ko ti pinanunot ta. No, kasapulan nga kidaw ta iti pamakawan para iti dayta. Aramidon ta. Basta sublian na ko man ti pamilya na. Ewan nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakken ko na dayta. Kanayon ti panagkidaw ko iti pasensya. Gapo iti panang pilit ta idiken ko ana. Kasi mo ti apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planom nga agawid. Hawanen, friend. Dituya ko ni Tiagnanayon. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo't anya ngay. Aganos kami Diyak mo't nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti dayjay a lugar, friend. Ditoy ti ayan ti ragsak ko. Kili anak. Umadanin ti panagturpus mo iti kuleyo.
Wen, papa. Kat agyamanak kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak timang paadalkan ka anak ko. Kat agyamanak mat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nga uri pinanawan na tayo ni mama. Mamay na ka anak ko. Kan talaga nga impamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyamanak, papa. Nakasingsingput ka kanyak. Ay, Oh, apay akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pabasulag ti bagik no apay a pinanawan na ta. Ha? Aklunak, nagbalinak anaulpit kan ko ana idi. Basit labindot na ungtak adagos. Papa, Sabay la kuma ta mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod, uray pagkapela ko mati maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Kat, anyat planom ngay, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Hay, wenen awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaangan. Wen naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa. Ay, nangasawa ko na kuma. Nanang! Ha? Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayon? Ay, anak ko, ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sumrek ka man pa eh. Agyaman ak, nanang. Nang, ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pakawanan na ko, manang. Nakaliwayak. Di kay nasangsango nga inawaganan. Tatilat ang trabaho, tinas asikaso. Ay, anak, pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan nyo na, anang. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka, ijay. Uwen, nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Aday di balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanaudan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaud ijay balayaw. Ta siyempre, maitid amin ti ama na, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko, nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki idin. Ay, umay ka. Ta kuyugin ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman na akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa lang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pakawanin da ko, Mahulyo. Gapo iti papanaw ko. Sabay ko matamay ka na pa iti may sagun daway. Ay ayaten kalatang asawa. Iso nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko idi. Amok. Naulpitakan ka. Iso api manaw ka. Julio. Aywan. Ayan ti anak ta. Aday, Jesseled. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, malasang ka talagan. Nagpintas ka abim malasang.
dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagawanan ako, anak ko. Pagbabawiyak, di ba nang panaw ko kada kayo, iti ama? Di ka agdanag, mama. Saan kayo akagura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbaw lat tati panang ipatag ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak. Anak ko ay, kailiw ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadan na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dito'y ako nitiag na na yun. Katagyaman at turay kasi iti nararamid ko iti kalabas. Inawat daklanta iti amam. Biyag ti tao. Hello, tata. Hello, Joker. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y balay, tata. Anyat kukom ngay. Apay, awan plano amang sarungkar kadagiti aginabi ti ospital. Ha? Kwa. Ipagam no saan ka nga interesado iti anak ko. Tapno amok ti aramidag. Ay, Kayat mo ti may daraw. ha? Ay, sana, tata. Sige. Mapanak iti ospital. Itamat lang. Lalaki ti impas ngay kong anak ta, Joker. Jessa. Ngam, apay nga itala nga umay ka diti ospital. Naggapwam. Inawagan nak ni tatang mo. Iso ngay mayak. Kat, apay nga rod anak kami suot ka ngay. Imbagak magtingkay di. Asa anak asigurado no putot ko na ita. Wino saan? Ibagaman nga min iti amam asaan ko aputot da ita. Tapno sana kaslasig siguro amang manmandar kanyak. Unay kamatan. Si kamat na talaga ti ama ti anak ta. Apay akas ta ti bagbagham. Naglawag asaan laasyak ti nagbalin anubium, Jessa. Dua kami. Wen, ngam nagsina kami ni Timo na anobyok. Sakbay nga da napasamak ka data. Wen, numanya ti amok. Amang ano nagsinublan kayo, edi duwatan. Anya tamok. Amang ano limlimad yun, ti relasyon nyo. Anya. Nagdaga sa talaga ti pagkitkitam, kanyak. Sa anak nga imay ditoy, tapnutong paam. Kita ka man lang. Joker, di na kami panawan. Agsubli ka. Talaga nga awanan ba hindi dyan lalaki? No, talaga mutlaan na turod. Sakti kasarita na. Sana si ka. Tagayam ti bagbaga na Asaan na aputot ti apukaw. Tatang, Ngumanya nga min ti agpaisaw, Jisa. ni Joker ti ama ti anak ko, tatang. Ay, kasano daitan? Pimanaw ang dyan lalaki. Tinalikudan na kayo. Suro ta kiji balay da, tatang. Ay, saan imparupa na lang arod kingkan asaan na aputo timpas kay mo. Arig na ngayon basura na ti mismo nga anak na. Iso adimon ikamat kingkuan na. Tatang, Kabailan tayo asustintuan ti apukog. Nga uray awan day di alalaki. Talaga ka di saan mo aputot ti impas ngayon ti kasinsin ko, Joker? Saan ko aputot dayay? Putot laki di ti ex-boyfriend na dayay. Pudnoan namin adon nga da napasamak iti nagbaitan may. Saan ko aputot dayay? Kat, kasano numamuan da nga da relasyon ta? Kat, anya ko ma? Sigurado, guraan dak, Joker. Guraan da ta, adwa. Ang mga nariribukan da ta. Awan bibiyang da.
Saan kami mo't nagkasar ka ni Jessa? Awan karbanganda mangriribok kada ta. Joker, O may kaman kidi. Takailiw ka una yan, Glory. I love you. I love you too, Joker. Basta di mon sublan ti sigod anubium ha. Saan to Apolos, Joker? Sininaak tinobyok gapukan ka. Sika ti mas ay ayatag. Jak pagan ano day dya lalaki ta babaero. Jakon pagan ano day chay alalaki. Sapay la ko ma, Glory. Ni Glory akasinsin ko dayjay ah. Glory! Papanam? Ha? Akwa, di talaang. Ay, insan, mabit man laang. Sorry agdardarasak Jessa. Ni, apay akas dyan ni Glory. Saan matasigod akas dyan ti kasinsin ko? Tunggal makita nak iti. Umara ko pa dagos. Kat kumusta anak? Ang amita. Kasla masinsinit. Kan apay anak kadumog ang makisarsarita kanyak. Di na maiparang dagiti matana. Mangitig aw taklatan iti kanan may. Tapno saanan nga agluto ti anak ka. Ala, umay kan law. Ijay ti pagtugawan ta. Okay lang. Ha? Ni Joker dayjay. Ane. Kakibkibin na ni Glory aka anak. Kaya ti kayat asawon da ito. Dagijay dan. Nagtugaw dan iti dayjay abanda. Lengdak ti rupak babantoy kan lugong ko. Tao masidagak iti lamisaan da. Salpag. Dagiti awanan paing. Oh, Glory. Anyat mapaspasamakin ka. Apay ngagbakbakwar ka. Adata dito restaurant. Kagap-gapok iti Dr. Joker. Kumpirmado. Masikugak. Anya? Kasano nagsikog ka? Apay akasta ti saludsod mo. Kat namin adon anaylaw anta. Kwa? Sumagmamanupay la abulan nga gayan ayata. Masikog kan? Masikugak nga rodan. Imposible daytan. No masikog ka, saan asyak ti amaday ta? Anya? Apay akasta matan ti pagbagam Joker. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Agbain ka amang ibagay ti kasta, Glory. Anya asyak lang. Kit saan kan aberhin idadda na pasamak ka ta? Ti kayat ko asawan. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Bayat ti kaadat relasyon ta. Nga ta? Apay matanakasta ka, Joker. Awan ka dit pa nagtalag mo kanyak. Kasanong agtalagakin ka? Kit saan mo't asyak ti mo na anubium? Sinublat ka lang mo't itinubium? Anya? Ngam, sikat ti ama to'y sikog ko. Saan nga, Rod? Amok no putot ko day tawon no saan? Isu ala dingita, Glory. Ngamjak matakderan day tangobing. Dagiti awanan bain. Awan ti rumbang asang itam. Taawan sir-sirbi de dyan lalaki anak ka. Nangag ko amin na nagsaritaan da. Masikaw ti kasinsin mo. Gamsaan abigbigan ni Joker. Awanan bain na talaga day siya lalaki. Insukat nak, gamiti pa mismo ang kasinsin ko. Word, gam sigurado, panawan naman ni Glory akas itinaramid na kingka anak ko. Tatang. Iso akaasimad di kasinsin mo, no bilang laang anak ko. Ha? Si kamat gayam insan. Uwan insan, kumusta kan? Dakkelan ti tiyan mo ah. Kwa, wan insan. Oh, di nakadipastrakan, Glory? Mabainak ko mamang pastrakan ka. Sige, umay ka. Agyaman nak. Dakkel gaya man di sikog mo ah, insan. Wan nga rod insan. Kat, kumusta ti ama ti sikog mo?
Ha? Awanan insan. Pinagtalikodan na kami ti ama to'y sikog ko. Ay, kasdi ngamin at talaga ti ugali day siya a joker. Amom ani joker ti ama ti sikog ko, Jessa. Uwan, insan. Nabayagan nga amok. Ni tatang tinakaipagakanyak. Kinapudno na insan. Mabain ako na ikan ka. Arig na trinaydor ka. Gapoy ti panakirelasyon ko kani Joker. No amok la akasta. Inati pa ka kumaidi. Taamok nga awan na saya at amasakbayam kang kuana insan. Husto ni tatang. Panawan na kamit akas iti naramid na kanyak. Insan. Ang amala, agpatibkar ka insan. Takas taak mat idi. Ay, kasladyak malasatan idi ti inaramid ni Joker. Ti panang talikod na idi kada kami iti anak ko. Ngam na ayat unay ti Diyos, tadi na kami binaybayan. Kinabailakmat nga uray kaskasano. Agpada ta insan. Di na matabigbigan na putot da ito eh. Ala, di ka unaglad na dingit insan. Taamangan no maapektaran ti sikog mo. Basta aywanan ti salunat mo para iti sikog mo. Insan Glory, nadamag mo ka din ti maipapan ka ni Joker? Ti ka di pa nakatiliw na, gapoy ti pa nagtakaw na. Wen insan, ngam nakarwar matla ka no. Ay, sapay la kumatagbalbali when day dya tao. Ay, wen nga rod ah. Kinapudno na insan. Kanayon adamagan ti anak ko na sino ti amana. Ngam awan maibagak. Agpada ta. Ngamin, pinagtalikodan mo ti amana. Hangam saan man ati ama ti anak ta ti pagsaritaan ta, Glory. Tagsakit lang ti barukong ko. Masyanak namin iti anak ko tawan na bangunan ng ama. Agpada ta, insan. Sige, change topic, insan. Oh, papalanyaw. Ta nakarubot kayo mo nga agina, Jisa. Rumwar kami kada insan, Glory, tatang. Ipasyar mi dagiti anak mi. Ay, sige Tapno maliwliwa naman. Agandad kayo ti iruruwaryo anak ka. Wen tatang, sumurot kayo ah. Ay, saanan. Taan dapat aramidak dito balay. Insan Glory, kasla kaano laang idi baby dagiti anak taan niya. Wal nga ro din San Jessa. Ita, dadakkel dan. Wen, elementaryadan. Shamin, Jared, di kayo unay umadadayo, tama nga numapukaw kayo. Dito'y kami laang nanang. Ala, inta gumatang iti merienda dagiti anak ta, insan. Ala, ayan ta ngayon, Jared. At dayutan iti ayan da nanang ta. Wan nga rod, ala ayan dan ngay. Psst! Ha, adda lalaki nga mang paypayapay kada ta, Shamin. Asino ngay dayta a lalaki? Kayat yu ti ice cream? Ikan na kami, tata. Wala. Umay kayo. Tayin tayo gumatang. Sige, kayat mi, tata. Umay kayo nga ro din Iabanda ti paggatangan tayo. Insan Glory, ayan ngayon dagiti anak ta. Awan damatan. Insan, intag patulong ka dagiti pulis. Ang Diyos ko, napnapanandan. Ay, unay matan. Madanagan ako ninsan. Darasam insan, intag patulong ka dagiti pulis. Tata, pagawitan da kamin. Kayat minti agawid, tata. Saan anatanggan ti ulo yo? Di kay agsangit kunak. Kaya yu ti makabel. Sige, diton agsangit, Jared. Awan, Shamin. Simple lang ti ipaparamid ko kada kayo. Agpalama kayo lang iti plaza. Lalay nga nyo tagpalama. Tapno da igatang ko iti ka ninyo.
Anya alugar daytoy aya, tata. Adayo a lugar da ito eh. Iso nga gurnong kayo iti pagplito yung agawid. Lalaingan nyo tagpalama. Wen? Sapsapulan da kami dananang kuken ni Auntie Jessa. Uray siyak, madanagan lakit din ni nanang kuken ni Auntie Glory. Ha? Anyat nagan da nanang yo? Glory tinagan ni nanang ko. Jessa mat tinagan ni nanang ko. Agkasinsindakan Auntie Glory. Ha? Anyat apelyedo da nanang yo? Ala, dito'y kayon, Wen. Amo yung tipagawidan nyo. Wen tata. Wen tata. Ala, agawid kayon, Wen. Kat agsingsingput kayo, Wen. Ha? Apay nga agsangit kayo, tata. Pakawanandak kuma. Ipatpatag kayo unay-unay. Ha? Apay nga inarakop na kami ngay, tata. Basta, agsingsingput kayo. Mapanakon. Tadyak mabalintag bayag ditoy. Taan ano pundak dagiti pulis. Tiliwandak dagiti pulis. Apay niya nga minti basolyo, tata. Sige, mapanakon. Sublian kayon to, Wen. Pakawanandak kuma. Sige, agawid kayon, Wen. Bye-bye. Bye-bye, tata. Napanan, Jared. Wen, Shamin. Ha? Ada pulis, Jared. Wen nga rod, adawat kam kamatan da. Ala, paltog samat diyay naguni. Agawid tan, Jared. Diyos ko, agyaman nagtanda kayon. Nagkapgapuan niyo. At dalalaki anangalakan niya, nanang. Ay na, agyaman akta nakasubli kayo, adakda kayo. Intulod da kami matla ang jay lalaki. Anya, Ni, asino ang lalaki? Jessa, Glory. Ada nanggag ko adamag iti radyo. Natayan ni Joker. Anya? Nagbalin gaya mo na nagpusar na dya tao. Katlimaban ka no kadag iti pulis. Iso anak ipinaltog ka daw. Ngamdak sang gasat na natay. Akin tanam ti adda dito'y nanang. tanamday di amam, Shamin. Ha? Amak? No kasta? No tayon ti amak? Wen, anak ko. Natangay mo't nanang, nya ti aramidan ta dito'y kampusan to? Kwa. Sarungkaran tamot ti tanam ti amam, Jared. Ha? Agpada kami kan ni Shamin anatayan ti tatang na? Uwen, anak ko. Gaputa. May sa ti amayo. Aday ta ti tanam ti amayo. Kitaan nyo ti ladawan na. Adda ladawan na dito'y ayan ti tanam na. Ha? Mailasin ko day ta ah. Uray siyak, iso na jay nangala ka data edi. Jay ngay nangitaray ka data. Anya? Wenanang, iso a talaga. Ngam siming putmatlaeng. Ta edi damo, nauyong kada kami. Ngam edi dinamag na tinagan yu kini Auntie Jessa, siming put kat nagsangit. Wen, kat inararakop na kami. Nagpakpakawan. Anyan, anagkasang. Nagkikita kayo gaya man iti amayo. Ngam iti kastapay awakas. Ala, tatang tagayam data, Shamin? Uwan nga rod. Sayang, natay matan ni tatang ta, Jared. Oray saan ang nagbalin ang nasaya at ti amayo iti kalabas. Pakawanan tayo lata. Uwan, Shamin.
Jared, maawatan yun to ti amin inton addan na kamyo. Kat ikararagan tayo ti amayo. Tapno mapakawan dagiti ado ang nagbasulan na. Wan, ante. Wan, nanang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Kasano nga taday to yun, tatang? Naibusan ti inutang ko a kwarta. Sapay awan kwartak, anak ko. Hay, adun ti utang ko. Iso ang masapul ang makaabrudak, tapno makabayadak. Uray kumaa, no adadaga ang mabalin ang maisalda, anak ko. Awan mait. Amo mait ang makitaltalon tayo laeng, anak ko. Wan nga raw, no apay mat ngamin ang awan sa ni kwayo. Kat dagiti daduma alalakay, nalawat ti dagdagada. Isuda tabak nang da. Gamda kami. Dalaga anak ko rapay kami, anak ko. Grabe mo't akin ako rapay day tatatang. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Isu ang masapul ang makaabrudak, tatang. Tapno bumaknang tayo. Alan, Alma, friend. Bayadak tumutlaang no makaabrudak. I'm kwa, pagpaaramid mi kumaitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judith. Sana bale, tadakkel ti sweldo nila kay mo iti abroad. Makaurnong kayon tumanan Ha? Si kanto ti una ak abayadan, apaman ang makaabrudak. Promise. Ay kwa, kasaritak tumampay nila kay ko, Judith. Ay sus, saanon? Ta ang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan ang nakabangko. Anya? Alan a friend, kaasya nakadia. Si kalaangan ti amok ama asit kak. Alan a friend. Una yan. Friend kanyak. Kat saan mo't akas taasigod ti awag mo kanyak, Judith? Kat ag friend tamot a talaga. Si kamot. Maikawa ak lang amin, Judith. Ita lang awagan nak iti kasta. Ay na, tila madmadlaw mo with friend. Alakit din, friend, pautangan na kon. Uray porsyento no iso. Ay isaan. Diyak kaya ti kasta, Judith. Ang sige nga ron, mabitla ang taitid ko tiut utangam. Angam ne, sekreto talaang di mo ko maibagbaga iti sabali, ta mga numaamuan ti asawa kat tanak. Wen, promise, sekreto talaang. Hello, tatang! Hello, anak ko. Kumusta kan ngay? Kastoy mabambanog ka na yun. Nagrigat ti trabaho ditoy. Kasla kayat kun ti agawid. Anya, di pala nalpas ti kontratam, agawid kan. Uwan nga road, agbabawi ak anag-abroad. Nagrigat magayam ti biyag dito'y abroad. Lawan kon. Kit aganos ka Naanos laki day dagiti amom. Wan, naanos da. Ngam nagrigat ti trabaho ditoy. Makauawid akong tatang. Mala, aganos ka Adda ka lang aruditan anak ko. Wan Ay wan gayam. No adda agdamag kada kayo, no anya ti trabaho dito'y abroad, ibagayo a nurse Ha? Anya a nurse? Kat babaunin kamot dita anak ko. Kasta nga ti ibagayo, kababain no ibagbagayo akatulungak ditoy. Nurse ko na yo, wenno manager ti hotel kasjay. Anya? Sige tanay, nariing santay o awir ko. Ay, makapasuron. Adda ubing nga o awir ko. Saak pay laag kuskus iti kubeta. Kano anya pay dita.
Ay, rumwar ti matak ditoy. Gapo iti kinarigat ti trabaho. Sige, babayan. Di kunak Nurse ti ibagayo at trabaho ditoy abroad. Naawatan nyo? Hello, tatang. Nangyayot imbagak. Wan, anak ko. Di kay pau-itan iti kwartayo, no diyo tong palan ti bilin ko. Sige, bye. Anyamot dito yung babaeng, umanawag. Hello, apay manan aya. Hello, Judith. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Apay aya, umanawag ka, Alma. Ni, apay ngay ama kaungat ka, Judith. Disturbo ka ngamin, katnay, busy ak ditoy. Ado ti pasyente may. Ha? Pasyente? Ni, apay, anya trabahom di taya, Judith. May saak a nurse ditoy, Alma. Ospital ti ayan ko. Ha? Kasano nagbalin ka, nurse, katulong sa amat ti inaplayam, edi? Wan, ngam insaraknak ti amok dito ospital. Ta nurse matla ti amok. Ha? Ay, imbag man. Kat high school graduate ka matla apadak. Kwa, nag-examinak. Kat nakapasaak mat. Ta nalaingak mga rod. Iso nga automatic Nursak dito yan. Anya? Apay, aya nga umanawag ka. Kwa, damagak la ko man o. Andan maipaunam iti bayad mo. Diyan ngay utang mo kanya. Unay kamutan. Di mo lang maiturturuganan day tanga utang ko. Agbayad akto ka di. Kaano ngay, Judith? Inton agsuldo Ada nga min nang usarak iti kwartak. Iso adi ka pala mabayadan ita. Kunamot asyak ti una mabayadam, idi. Ay na, di ka mo makauawat. Sige, bye. Dagulit mo day a babae. I-off ko man lang ito cellphone ko. Tapno awanan ti mang singir kanyak. Uray gayam si kakit inutangan ni Judith, Alma. Ay, awan nga rod, Ben. Kunana asyak ti unaan na abayadan, idi. Ngam di naman tinong palday ta akarina. Makaungat pa yan no kasi nga awagak. Ay, agpada tangarod Alma. Ibagbaga na pa nurse ti trabaho na abroad. Ha? Jak amo Ben? Jackpot yan. High school graduate lang, mate. Kasano ko nagbalin nurse abroad ngay. Kalokwan da ita. Nagpauitan ni Judith, tatasel mo? Nagpauit allowance ko lang matimpauit na balasang kaw. Kat tay utang na kanyak ngay, tatasel mo. Ay, jak amo balasang kaw. Kunana adakkel ti sweldo na ichay, di mo nga rod agbayad iti utang na. Ha? Ay, nagsukat sa pa yan iti FB account. Jak ngamin makontak ti sigud nga account na. Ay, jak amo balasang kaw. Pakibagayon tuman nga ron nga imayak, tatasel mo. Sige, balasang kaw. Ibagak taw, no agsarita kamay. Hello, tatang. Anyaman ti ibagayon aya. Kwarta manan. Inaldaw nga main, nga daw may agsingir dito'y balay, anak ko. Kat awan mo't maitid ko. Siyak to may dareng-reng-rengen dito'y. Ay na, ibagayo ang aguray da. Makaawi daklaan ta itong pakkadakwada to'y dolyar ko. Ha? Ay na, di ka agtang-tang set. Tamaditikas ta, anak ko. Ibagayo nga awan pa'y sweldo. Ibagayo ta na dili iti 5 bulan. Anya? Singir da singir. Kung namulan nagdakkel ti swildok ditoy. Kit ipalpalastog mo nga may nadakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Siyempre, namnamain da nga da pagbayad mo. Awan pa'y kwartak. Ibagayo ta na dili iti 5 months ti sweldo. Pangip-ipanamit ti sweldo maya, anak ko. Urnungak Taagbalayak to iti dakkel. Una umpay abayadan dagiti utang mo anak ko. Maudin ton dagita. Agbayad akto saan pa'y lang ita. Ay na.
Nagpipintasan na gito'y ababalay. Adugayam tila dawan tinapipintas ababalay dito'y Facebook. Mangkita ak itituladak a design dito'y. Ay, daytoy. Simple nga nagpintas. At dapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatan. Agbating sotak tong aglangoy-langoy. Saak ak kalugong iti payabyab. Wow na wow. Ay, daytoy pay. Napimpintas maran daytoy a design. 2 stories a balay. Ada tiris na. Ay, daytoy pay. Napimpintas manan. 5 stories. Nagpintasan ti design na. Pagbalinok to asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silidmi kinitatang. Kan ti fifth floor, isunto ti opisina. Ay na, mayat sa daytoy a 5 stories a balay. Sa aktong maagpukapukaw iti fifth floor. Mangagto ti sa nga barangay. Tanangaton to ti ipatakdar ko a balay. Ay na, kasla torre ko naman. Ay na, wow. Awanan at talaga, Ben. Nang lipatin di ka aruba ta. Imblaknak pa yan iti Facebook. Wen nga rod, Alma. Manon atawan ti napalabas. Ay, talaga saanin na nagparparik na, Apolos. Masyanak pa yun iti amana. Taison ti ring-ring-ringen ti tao. Wen nga rod kinapudno na. Nagapa kami iti asawak. Idinaamuan na pinautangak ni Judith. Ala, sapay la kumaa. Ta makapanunot tumot lang. Kit makabaya din. Alma. Sapay la kuma, Ben. Ne, nagdakkelan ti may patpatakdar abalay iti abay ti balayo. Tatasel mo. Wen, Dura. Balay ni Judith. Nagdakkelan? Kasta mo ti kayat na. Dura. Kat nakabayadan iti utang na. Ha? Nagado ti nakautangan na dito'y lugar tayo. Ngam awan sapay ka no uray may sa binayadan na. Kaano aya nga agawid? Dandanain, Dura. Untun umayabulan ay. Kasta aya, makabayad mo't siguron iti utang na apaman ang makasangpet. Tauray tay kasinsin ko kat agrekreklamo. Taadamot la utang ni Judith kenkwana. Dalpasan ti balay mo, anak ko. Apag isaw ti sangpet mo. Mabalinaw na pag naedan. Nagpintas, tatang. Wala, taginasto sa met iti hustaw. Una, di ta tinapanan ti ornong ko kunaman. Manu atawan ang nagkatulong ak iti abroad. Tapno adala pagbalay ko. Kahit makiasawa ka nga roden Wento, tatang. Intun adda agaram a baknang. Baknang ti kayat ko apakiasawaan. Ay, di ka unay agarapaap, anak ko. Tanasaksakit, lumapaay ka. Wen ka di. Nay, tatanga. Agugas kayo no umunag kayo di tabalay. Tanay, marugitan ti tiles na. Nakapitpitak ti sa kayo. Ha? Di kay sapay agugugas ngamin mo. Mala, sana balay. Ta dito'y daan abalay ti pagnaedak, anak ko. Sa anak ana irwam iti dakkel abalay. Dituyak latan, anak ko. Umay kami man, Judith. Ha? Nagkukuyog kami na nakautangam, Judith. Tabareng maasikan kada kami. Mabitlaang. Di kay basta umunag dito'y balay ko, anay. Dito'y kayo laang balkon. Wen, di ka madanagan. Dito'y kamin balkon. Kin, uray saan na kami na pagtugawain. Takababain mo't kin ka. Anya di kunayaw, umay kayo agsinger. Uwan ko ma, Judith. Takasapulan mi mati inutang maakwartami. Mabit man laang. Apay, ada maipakita yaw, akasuratan nga imutang kada kayaw. Anya? Ha? Ala, irwar yaw. No ada kasuratan, ipakita yaw kanyak. Ay, awan tanagtalakak mga rudkan ka, Judith. Kan insekreto tala ang dayjay. Tadyak kayat amaamuan nila kay ko. Uray siyak. Awan ti pinapirma ka kasuratan kin ka. Ta nagtalakak kin ka, Judith. Ay, awan day ta. Nalaka ti agpartuat iti sarita. Isu nga agawid kayon. Tano awan maipakita yung kasuratan nga imuta kada kayaw. Awan ti maitid ko. Ala, agawid kayon.
Ay na, maditikas tangar aramida manakaw. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Kat pudno mo't anak ka utang ka kadakwada. Saan ka kaday ang mabuteng itikas tangar aramida? Kasanaw no idarumda ka. Awan kabutang ko. Kandidak tumabalin nga idarom. Tawan pa manaknak daan nakautang ha kadakwada. Ay, Awan kasuratan tatang. Ay na, nagluknungan to'y pagiddaak. Naglamuyot ti agiddaa. Nagbunga matlaangan ti adu argirigat ko iti abroad. Dayto yan ti bunga ti adu alingat ko. Puyat kanda dumapay. Ure agmay may saak dito'y balay ko. Tanaragsakak latta. Dimot kayat ni tatang ti umay agnaad dito'y. Tadi tamot daan a balay ti kayat na apag naadan. Ay, makatorturo ka matan. Iridap ko man pay laang. Apag isunto no maluto ta insaang ko amaes. Iturog ko pay. Ay na. Ha! Asok! Apa yan nagasok ni Tibalay? Marurang Tibalay ko! Tayaw! Karo ba? Marurang Tibalay ko! Ay na, tatang, awanan. Ay, naura man di, kagudwa Tibalay ko. naimpaglaki day. Tatilaeng kagudwa tinauram manakaw. Awanan tinagbambanugak ijay abroad. Mala, huston. Di kan agsangay. Agyaman ta iti Diyos. Tadapay na batay. Saan anauram amin. Apay nga may nabinaybayam tilutlutwam amaes. Basol mo mutlaang anak ko. Anyat pampanunutam anak ko. Nagadayaw tinakaiturungan ti imatang mau. Pampanunutok ti napasamak tatang. Maamiris mo ka din ti bidot mau. Ay, uwan tatang. Pagbabawyak ti pananglukok iti padak a tao. Nakarmaak samot ten. Palagip day takin ka, anak ko. Kat pagyamanan ta. Kat pagyamanan ta. Saan ka anairaman, anauram? Kat adapay gundaway mo nga agbabaway. Uwan tatang. Itala ang maamiris ko ti amin. Tsak kayat adakdakas pa iti mapasamak kanyak. Iso nga inakakid ti pamakawan kadag iti nagbasulak. Taamok nga ado ti agsaksakit tinakam na kanyak. Uwan kasta ti rumbang anak ko. Uwan tatang, bayadak dagiti utang ko. Ininutak ida bayadan. Sa apay lakumata mapakawandak dagiti nakautangak. No maminsan, maipalubos ang mapasamak dagiti saan ang maiparban. Tapno maamiris tayo dagiti bidot, wenno kilo nga aramid tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Insan Roger. Hello, Insan Jimmy. Kumusta kayo, Titan? Kumusta da apong lakay kanapong bakat? Okay kami mo, Insan. Awan dirong mga pagdanagan nyo kada apong. Nasalunat da. Kumusta ti pananganda? Mayat, Insan. Mayat lata ti apitay damangan. Kitam dagiti papaunag da Prutas ken natang tigatangin nyo. Ken tigatas da. Di mo liwayan ti mang pagatas kadakwada, Insan. Wan, Insan.
Di ka kadimadanagan. Naawat mo tay pauit me? Uy na, nairwar ko ni tibang ko, insan. Ipasyar mo ida insan. Ngam kitaam bantayam ida. Kibinam ida, Jimo. Wen, insan. Anusam da apong. Agtala ka king ka, Jimo. Iso a pinagnaad ka di tabalay. Wen, insan. Di ka kadimadanagan. Jak bye-bye anda apong, insan. Agyaman nak no kasta insan. Orayem ti awag ti kabsat ko Ta sigurado ngagpauit mo dayjay iti kwartada apong. Sige, bye insan. Okay, insan. Bye! Jimo! Jimo, apok! Ayan mo! Apa ya? Anya man ti masapol nyo na ya? Damagak kumalaang no nagpauhitan da Roger kan Glory nga insan mo ija abarod. Ay na, awan pay. Sanda ka no masangot agpawait. Tamakumikom da. Apay nga tangay. 2 bulan na sanda nagpauhit. Pangusaran nyo iti kwartaya. Jay maintenance ni apong yu alakay. Kantay maintenance ko matan maib-ibosan. Gumatangak taon. Adra kwartam aya, Jimo. Kat istambay ka laang mat. Ay na, ora istambayak lang. At dalata kwartak. Sige, tarumarak. Inak gumatang iti agas yo, kinapong lakay. Anyat kaya jaw? Tayo libre kayo? Kaya jaw ti pansait? Ano burger? Kompormen Jimo. Sige, tayalaan kayo ti saggaysa kayo asyopaw, kaniyapong lakay. Sige nga Rod. Salamat. Lukas ta. Saan pa'y gimbawag na iti apo ko ta manipod abraw? Saan pa'y lakay? Makumikom da ka no. Apay nga ta. Itaban pa'y. Jakam mo Kaano kay nga umawag na? Jakam mo. Nga, nagpauit na iti kwartata. Saan nga Rod? Di ka makawawat aya. Imbagak lang arudan nga wan timpaw itda. Dagulit ka mo talaklakayan. Ay, kunak ano nagpauit na. Tadamat kinatang ni Jimo nga agas kaw. Ay, kwarta na jay inggatang na. Ay, awan ang around. Nabayagan saan ta arimwar bakit? Saan tan nagpaspasyar? Ay, awampay nga ron kwarta. Urayan ta ano kaano ngagpawit dagiti apo ko ta. Kaanong tugatangay bakit? Dak nga ron amaw. Amo kaya. Basta urayan ta Maturog taan, pitong, lakay, rabeng. Anyat pampanunutem aya. Naisikod na pampanunutag Nga, No apay anagbasay ti pawpawid dagiti apo ko ta. Kadakil kanuba ti suldo na di abraw. ay, ado siguro ati paggasgastusan da. Saan ba't asigaw akastay? Dakil mo ti pawpawid da ide. Jakam mo naumada siguro na. Kastanga-tanga agpaysaw. Jak nga ron ammo. Kanayon da pa'y gaubawag ite. Apay asaan da ta matingaw awagan. Saan da ta nga ta akailaw dagiti apo ko tabakay. Kailiw data. Nga makumikum da ka nung arod. Kunan ni Jimo. Ay na, naibaglaki din Tada ni Jimo nga apo ko saan ka. Na ano amang kadwa ka na ta. Iso nga agyaman taken ni Jimo nga apo ko ta. Hello, Insan Glory.
Hello, Jimo. Kumusta? Imawag ka din ti kabsat ko? Waninsan, nagpauit pa yun na iti kwarta dabong. Nasaya at nga rod. Inkanto kitaan ti pauit ko No kasta, nagpauit ka ninsan? Wen, insan. Makamukan. Si kantag budget. Ta si kamot ti kadwada apong dita. Waninsan. Agan anos ka, insan, Sana bale, tabinulan mo't nga agipauit kami iti kwartayo. Agnaad ka laang dita balay. Basta saan mo abaybay anda apong. Dakkel ti utang tayo na imbag anakam kadakwada. Tadakkel ti na itultulong na kada tayo idi. Insan. Sayang lang amin, tadi mo mo't inlepas ti panagadal mo idi, insan. Ala, napalabas dayayan insan. Saan tayo nalagipan? Sige nga rod. Basta di mo baybay anda apong Wen ka de, insan. Di kay madanagan. Ay wen, kasaritak manda apong, Jimo? Ay, kwa, insan. Awana ka balay. Adak dito kindaan. Makikindak, ta pagsidag dapong itinaimas. O sige nga rod. Baliwak ton ti umawag. Ulitak insan, agan anos ka. Wen, insan. Agyamanak. O sige nga roden. Bye. Bye, insan Glory. Yak, kaya ta makasarita na dapong. Tapno sigurado. Napintas ti lokasyon to'y nagatang ko adaga. Matakdirak adago sa iti balay ko. Naswertiya ka. Ta nakachambak iti nalakaalote. Masapul ngagbalinak awais. Tapno makabalayak. Lumakaya ko nga mawan pailat balay ko. Iso nga aramatek ti utek ko. Tapno makabalayak. Adat ba sida bakal? Ay, target manon Manay, wala ka target. Wano saan buguaw? Aganos ta Agyaman ta, tadaasin kan bugoong ay paspasida ni Jimo kadata. Awan pa ipauit dagiti apo ko taaya. Ay, awang nga rod, taado ka no ti paggastusan da ko na ni Jimo. Anya, ay, nabayagan akas to di sinsidaan ta. Asin kan bagong latan, di tapay makamirmiryendan. Agaanos ta Hindi mo sama ta dagiti apo ko sa bakal. Apay ngay asaan datan apaw itan iti igatag ta iti naimas asidata. Apay ngay. Awanan, nagbaliwin da insan Glory kan insan Roger, apong. Anya, apay ngay. Ay, sandan ngagpawpawit iti kwarta, apong. Apay nga ta. Wagam ba ta kayat ko makasarita, Jimaw? Ay, kababay, napong. Makumikom da. Ang mga madisturbok pa ida. Ngam, di kay madanagan, napong. Tasyak, ti gumatang, iti agas yo. Pangalaam nga iti kwarta, Jimaw. Ay, kat agrimidyo ka. No kasapulan nga umutangak, tapno da paggatang yo iti agas yo. Aramidag. Takasta, ti kinapatagyo kanyak, apong. Hello, Manong Roger. Kumusta? Makaawid ka kadimot laang? Wen Glory, si Kangay. Wen Manong, makabakasyonat. Nasayat nga rod. Tapno agiddan tangag bakasyon natin ko. O sige, Manong. Ay na, kailiw kong taagawid di Pilipinas. Kailiw kong apong bakit kan apong lakay. Oray siya karod, Glory. Kailiw kumot na nida. Nabayagan na jak nakasarita ida. Tagkabaw da kanon kuna ni insan Jimo. Katdidan kaya ti makisarita iti cellphone. Wen ka nung arod. Tipayan da ka no ti cellphone. Naimbaglaan nga taad da ti kasinsinta amang tartaripato kadakwada, Glory. Wen nga rod, Manong. Santan nga ipakam mo ka ni Jimo ti panagawid ta. Tapno masurpresa, Manong. Anya pala ti sapulin nyo ya. Mangan kayo mat iti mamitlo iti may sangal daw.
Asin, kan bagong lang, di pasidam ka na kamay. Aunlah ka din ti sa balay. Uray natang no isaw. Awan tinateng, nangina. Apay nga imo yung kamutan ka na kami, Jimo. Ay agulimag kay man, makareng kayo. Awagam mandag lure kan Roger. Takasarita may, Jimo. Ay awan, nangina ti bayad. Sa awan ti paglod ko. Sandan ngagpapawait. Yung may na makasarita ay na iti cellphone, Jimo. Ay aganos kayo Awanin, nalipatan da tayon. Di yun namnamain nila. Ta saan da kayo napagananaw? Andiya. Apay ngay. Uray sanda kami napawitan. Basta makasarita mi kumaida. Wen, Jimo. Kailiw medan. Nakalipat da nga rudeng. Di kay ka di makawawat. Kaya't yumanan ti matapais, ha? Ala, pumanaw kayo iti sang wanak. Ingkay iti silidyaw. Tamaistrisak ka na kayo. Awagam nga Roger. Nay ko. Apay at tinapis mo matan ni apog mo abakad nga, Jimaw. Ay, May sakamot alaklakayan. Jimaw. Kas tagayam ti aramidom kada apong Jimo. api abugpog kawam da apong, Jimo. Ni, simangpet kayo matgayaman. Insan Roger. Insan Glory. Wen, kat nangagmi amin ngayong bagbagam kadakwada. Apukok! Agyabanak ka nagawid kayo! Ay na, imbag na singmangpet kayo tapaw. Apaw. Kaya't yung tigatas. Itimplahan kayo iti gatas yaw. Ilutuan kayo iti... Ay, agtanda ka, Jimaw. Ita, tatanda Roger kin Glory. Saka kundi singbert. Ay na, di yung patpatan na tatao. Plastic na ita. Aging sasingpat lang. When Roger Glory, ididamaw, nasingpet ni Jimaw, ngam idi agbaybayag, rimuaran ti puno nga ugali na, rinukar ti ugali na. Wan, kan pasaray kabilan na kami pa yan. Jacqueline, pagarup amay turod ng aramidan ti kasta kada kayo. Binulan nga agipaw it kami iti kwarta kan kwa na. Tapno dalabusbusan nyo. Ngam di na kay matgayam igatgatangan iti naimas at araon. Pulaos, kano asen ti paspasidana ka na kami. Sige, takasarita mi ni Jimo. Apong. Ladingitan mi nga ibaga. Ngam pumanaw kan, Jimo. Insan. Sana po no dagiti impulong daapong kada kayo. Imbagam ngagkabaw da apong. Kung saan mo't gayam? Pumanaw kan, insan. Tamang kita kamin iti sabali ang mga iwan kada apong. Insan? Saan minasingiran dagiti inalam a kwarta? Basta pumanaw kan, Jimo. Pumanaw di pumanaw. Day talaya nga ya. At damot balay ko pagawidak. Wen! Pumanawak! Nasaya at may ka, Jimo Barok. Ada bad news. Anya bad news? Tatakordapyo. Ada jay pudno nga kindaga itinagtuunan ti balay mo. Pudno nga kindaga nga? Naluko ka, Barok. Linuko na ka, di naggatangam itinagtuunan ti balay mo. Saan na mo't gaya makukuha din lako nakin ka? Anya, isumutla di na may ti papilis ti daga. Awanan ba inda jay? Kasano nga roda nita? Tata, papanawin na kakanon ti akin kukuha iti daga. Baraw! Agpakpakasyak. Insan Glory. Insan Roger. Awan papanak. Awan pagnaidak. Insan. Pakawalandak ko ma. Insan.
Sulnitak ti nagkurangak. Maasi kayo kumakanyak. Ikarik. Saanin ang maulit ti naramid ko. Pakawanin dak ko ma. Agbalbaliw akon. Insan Glory. Insan Roger. Saan kami matapaidam kat insan? Kan kasinsinda kalata. Iso asike. Mapakawanda ka. Agnaad ka manan diti balay. Ngam saanan asikat ipangipawitan mi iti kwarta nga allowance da apong. Wen, insan. Okay lang. Ngam no ulitam manan ti inaramid mo. Amo mo ti mapasamak king ka, insan. Mapilitan kamin amang idarom king ka. Saanan, insan? Promise. Agbalbaliw akon. Panagnakakday ta kada kayo. Insan Glory. Insan Roger.